loh ciang zong hong it veve in ah, makaihna ah a hak mahmah khat pen ei hong langpang tangtang, ahi thei zah hong langpang cih khawng a om ciang tuate hak mahmah hi. Ahi hangin hong langpang tangtang i cihte zong mi manpha mahmah na na hi a, bang hang hiam cih leh tua banga hong langpang tangtang a om ciangin ah i ngaihsutna siangsak e. Bang hanga hih kisam hiam? Ngaihsut dan, et dan tuam in ah ki-en thei hi. Stanley kici Abraham Lincoln tawh President a ding, America President 16 a dingin ah ki-candidate khawm hi. Stanley pen in ah Abraham Lincoln tawh ding khawm a thu debate hong gen tak ciangah hih ci a ci ei ve. Abraham Lincoln hih ka kidempih ding pa, ka ki-elpih ding pa en le uh teh, a mel mahmah zong hoih lo hi ci ngiat e. Abraham Lincoln pen hoih lo takpi mah ei ve maw. A biangmul khawng, khamul khawng, a gawndan khawng zong President lim mahmah om kei ci ei ve man. Ko cih taka ko dikdek e. Tua zawh ciangah Abraham Lincoln hong kitelcing e. Tua hong kitelcin ciangah amau tua telcin sunga Speaker of the House, tua innpi sunga thunei pen ding, hun ukna ci ding hia, presider nei ding pa, Speaker of the House ding hong tel ding uh ciangah Abraham Lincoln in ah Stanley tel e. Stanley hi hen ci mawk e. Ama party ten ka laisai tua pa, na kidem lai uh, na ki-el lai uh, mekhiat lai dingah deih khop a mihing zong hong suah lopi a cih leh aman ka hihna bangtak hong gen ngam ahih manin ah, maw, ka hihna bangtak hong gen ngam mi ahih manin ah ka hoih lohna a om ciang zong hong gen ngam ding hi ci ei ve man. Ka vaihawm khelh ciang zong hong gen sitset ngam ding khat kisam hing ci e maw. Tuni-in ah i nuntakna ah tuate in hong hiamsak, tuate in ah ei hong kipuahsak. A taktakin i nuntakna ah tua kep ci a, pearl i cih pen, pearl. Kep pen maw, kizepna khawngah i zat pen, amah tua a bang ci a hi, a man a cover nei hi ven mate. A tua sungah, a tua i amah a kep pen hong kikhawh, a nungtate hong kihong in ah, a tua sungah sehnel neng a lut ciangah tua sehnel, a sehnel tawh ama ci pen a kinawt khak ciangah aman nai nei e. Tua a nai pen hong koihkhiat, tua a sehnel a ham mahmah tawh a kinawt ciangah a nai paipaisakin tua a paipai pen ei ve, tua kep hong suak, kizepna i zat pen maw. Tua i nai ei ve tua. Tua pen, tua ama bawm sungah ci ding hia, ama sel maw sungah tua suangtang neucik khat lut kei leh amah tua pearl i cih pen, kep pen, kizepna pen hong piang lo ding. Tua a kinawk khak a nop mawhmawh, a nop mawh mahmahna pana na hoihpi piang e. Na manpha pen piang e. No zong tua bangah a nop mawh mahmah na tuak uh leh maw, na hoihpi hong piang ding hi ei. Na lungkham kei uh guai. Makaihna maw hong langpang tangtang khawng a om ciang tha kingah bek hi ei. Phatuam ngai tak mah hong langpang tangtang i cihte zong Pasian gam deihna ahih nak leh maw, Topa vaihawm khelh loh nading tua bangmah in ah i nuntakna tha hong pia in. Tua hangah mi pen hiah khat gen lai pak leng, vaihawmna peuhpeuh ah vaihawm tak ciangin ah a thu a kinial ding, a mi a kinial lo ding. Maw, a thu a kinial dingin a mi a kinial lo ding. A thu pen deihkhop mah zong kinial zu dingin ah, iang a mi pen kipum muhdah lo ding. Tua i khentel siam ding thupi mahmah. Nupa khawng zong i kitot khak ciang a thu bek a kinial dingin a mi a kinial lo ding maw. I meh al lua in deihkhop kitawng leng zong i meh al hong kiam tuam ding lah hi lo. Ei kitawng behlap lai i hih cianga hong nawngkai mahmah e. Tua ahih manin ah, hiah leading, makaihna kei mahmah in ah, ka makaih, ka pai masa nuam hi cihna hi, a ban pai ni maw. In ah valuing, manpha, a hoihna ka sem ding hi maw. Valuing i cih ciang na manpha hi. Tun zong mi pen i veka tawikhaina ci ding hia, i veka nei ciat hi ve. Tun zong khawmpi nong pai lai uh, a gentehna ah, Sia Pau Pu tawh kimu ding, kei tawh kimu ding hi leucin, no nong koihna uh, nong tehna khat uh om khin ding ei ve. Nong tehna uh nuai-ah ka na nuntak le maw, nong tehna uh, nong koihna uh nuai-ah ka na pau leh, Sia Pau Pu kiniamkhiat ta kei, hong ci ding na hi ve uh a. Ahi hang nong koihna uh tungdan ah kong pau leh kiphasak ta kei, hong ci ding na hi ve uh a. A kei a kiphasak maw, kiniamkhiat maw, tawh kisai khol loin no koihna khat hong nei khin na hi ve uh a. Tua mah banga mihing in ah tehna kinei ciat. Na manpha i cih khawng i sungah deihna kinei hi ve. A hoih, kamkhum, kampau, gamtat hoih cih khawng, a kilawm gamtatna cih khawng kideih ciat. Ahi hangin ah tua pen, tua a niam a sang om in ah, hih lai-ah khat, kammal khat, i mangngilh het loh dinga deihhuai mahmah khat pen, tun hiah CEO, a gentehna-in Apple Company cih khawng, Microsoft Company cih khawng, a gentehna-in ei mite in i theih Amazon a company khawng a CEO dingin ah hong kiteel ding hi ta leh, computer na siam hiam cih khawng hong dong masa lo. Computer siam khawng nambat khatna om ngei lo. Nambat khatna om tawntung, credibility kici laibu sah mahmah khat om in ah, company 200 val a lawhcing, Australia pana Singapore ah tua bangah hong etto uh, leitung gam 200 ah company 200, gam 200 hi keng, continent guk ah company 200 a lawhcing. Tua a lawhcingte company ah a top five CEO te nuntakna nambat khatna, nihna ci-a a ki-enna munah nambat khatna om tawntung pen Mikangte ah honesty, mi citak, mi muanhuai i cih pen nambat khatna om tawntung ei ve. Tua leitung company te khawngin zong nambat khatna koih e. Amah maw, computer siam mahmah, zu hai mahmah cih khawng kilang ei lo ei. Mawtaw hawl siam mahmah, mitsisa in hawl thei cih zong a kila ding hi lo. Mitsisa hawl mawk leh a kila ding hi tuan lo. Ama nuntakna. Tua hanga leitung nangawn in ah amau company a sem ding pen kingakna tak teel ahi ve ua, kingakna tak, kingak ngam ding teel. Tua ahih leh Pasian gam a dingin zong tua ei i nuntakna manpha sem, a hoih zaw sem, a hoih zaw sem, a pha zaw sem sem dinga i nuntak ding thupi mahmah maw. In ah tua pen hih theih lua, sep theih lua, hanciam peuh leng hoih zaw sem a nuntak theih lua khantoh ding hi. I nuntakna pen manpha, manpha sem, gah pha, gah sem nuntakna nuntak theih lua hi cih tua i gen nop hi ei. A ban pai ni maw. Hiah servant leadership pen Topa Jesu in ah nungzuihna tawh kisai a gen tak ciangin ah, le makaihna tawh kisai a gen tak ciangin ah, Topa in ah sila lim tawh genteh hi. Lai Siangtho sungah tua Johan a lian 13na ah a kician penpen in kimu hi. Bangci kimu hiam cih leh servant leadership pen ah a nungzuite khe sawpsak hi. Tawmkhat tua mun en ni maw. Tua ciang thum le li hih lai mun na gen ni in ah. Johan a lian 13na na en leu cin. Johan a lian 13na, a neu 1na, a neu 1na pen ah, a hun hong tung zo hi. A hun hong tung zo hi cih pen Topa Jesu pen hun nei-a nungta hi ei. The time has come. Na na ciamteh nop uh leh, tua ma-ah Topa Jesu in a ciamteh nuamte a dingin a lian 2 a neu 4-na, Johan sung vive hong gen ning in, a lian 2 a neu 4-na, a lian 7 a neu 6-na, 30-na, a lian 7:30-na, a lian 8 a neu 20-na, a lian 12 a neu 23. Tua tengah bang kigelh hiam cih leh, ka hun a tung kei hi, ci citciate. Ahi hang ka hun a tung kei hi a ci toto pa in a hun a tung ta hi cih a thei hi, ci citciate hi ve hih munah. I Topa pen hun nei-a nungta na na hi. Nungta mawkmawk na hi het lo. Ngimna nei-a, tulai pau in gen leng budget nei-a nungta. Nuntakna pen budget nei-a nungta. Sum bek budget hi lo. Nuntakna pen ciangtan nei, bikhiah nei-a nungta i cihnopna hi in ah, hih lai-ah Topa a hun tung ta cih a thei. Ama ate a tawp dongin a it hi. Tua ciangin a neu 3-na pen ah ka deihna mun tak hi in ah, Jesu in amah Pa kiang pan hong pai-a, ama vangliatna nuai-ah na khempeuh koih khin zo cih leh, amah Pa kiang pan hong pai, Pa kianga kikkik ding cih thei ahih manin amah thoto in ci e. Hih lai-ah a neu 3-na pen ah Jesu koi pan hong pai ci hi ta? Pa kiang pan. Koi a kik ding ci hi ta? A Pa kiangah. Tua kizopna pen aman a hong paina a source a nak thei in ah, a nak hi masa. Tua ciang a kik nading thei cih ciangin a destination, a tun nading, tai kidem hi leng a kung, tua tel mahmah ahih tak ciang Jesu pen tua Pa tawh hoih tak kizopna hong neih zawh cianga a nungzuite khesil ding buai lo ei ve. Na telsiam ding uh tua mun tak. Nang mi khesil dinga nong buai gige le maw, na kizopna uh, nang identity, na kizopna uh a buai man hi zaw. A khesil buai hi lo, buaihuai hi lo. Ahi hang Jesu in sila lim hong lak ding tak ciang, tua a nungzuite khesil le zong Pa kiang pana hong pai ahih leh, a kikkik nading zong Pa kiang ahih cih tel ahih tak cianga, aman tua nungzuite khe hong sil ciang neu tuam ding ahih loh lam tel mahmah hi. Ei bel i identity pen maw, ei le ei i kimuh dan pen kho lo ahih tak ciang mi khe bang va sil leng i za a kiamsuk pah dinga ngaihsun ih cianga, ua lai-a van lau, makai hi leh la meng ve ua khawng a ci leng thunei dana kingaihsun hi. Tua i laksuk mana i za kia dinga i ngaihsut leh ei a buai hi zaw. America a hoih mahmahna pen tun na CEO uh khenkhat khawngin nin khawng peuh, inn khawng peuh na phiat ding ei ve. Amau tua buai lo ve. Ei gam bangah ka la i CEO te pen, "Good morning, sir. How are you, sir?" ci-a, niangtui na duh ta hi a cih tawh a kikep sawm hi na. Ko tua pawlpi sepna ah zong American Baptist ten mawtaw hawl nei lo, driver nei lo. A ulian penpen in zong amah le amah hawl. Ko pen India gama teng cih mah driver bang nih bang kinei ma masa e. Driver hong pai o. Hi se. A gei a tu len lan se maw. Ka lai. A tawptawpna tua India te na uliante pen babu ci thei ven. Babu culture kici ve, babu culture. Babu ngeina pen hoih lo hi. Tua in ah i sep ding, kei kua ka hi hiam, hih nin kong ka phiat mana ka za kiam lo ding hi, khe ka sawp mana ka za kiam lo ding hi ci ei le ei kitelna nei leng bel buai lo ei ve makaihna. Tua a buai pahpah i cihte pen amah le amah, tun zong papi buai pahpah i cihte pen maw, a zi in pasal dang hopih peuh leh bang a ci tam a ci pahpahte hi ve. Nang na buai kei phot peuhpeuh mah le uh cin, i zite khawng zong kuaman tua ci lawmlawm a ngaihsak hi kham sam kei e. Khatvei kiho khawng a, a puk pah lemlam ding zong hi sam kei e maw. A ei a buai hi gige ve ang aw. I lungsim pen a nawngkai mahmah khat na hi. Uate bang tak kiho ahi tam ci a ei na buai masa ding hi leh, a taktaka ei numei in hong hopih leh a buai dinga lungsim neisa ahih mana i zi min a hopih cianga ei buai pahpah hi ve ang aw. Tua ahih man hih lai-ah servant leader pen ah Topa in ah a Pa kiang pan hong pai ahih lam, ama nak thei-in, a tun nading thei-in kip mahmah lel ahih man sila limla na hong sep tak ciang buai lo. Tuni-in ah tua lim pen aman kei sia nong cih un, hih bang sem ka hih leh no khat le khat na kisepsak ding uh hi. Makaihna ah a thupi semsem pen, amau sep loh ding khawng hong sep ciang thupi kisa hi ve. Maw, a zan puan khawng mah uh, tua ko kiangah Pu Van Lal Ngak kici in ah, a leitung bup mah ah Pasian thugen minthang hi. New Zealand khawng, Australia te khawng, Canada te khawng in ah, tun bel zin zo nawn kei in ah kum sim mah a sap hi uh in ah, a Mikangte ngiat in a sap hi. Amah, Mikang pau a thu sermon genin a gen lian Lusei pau a amah mah in let thei. Ahih kei leh Lusei pau a gen masa in Mikang pau a tua lian gen thei. Pau a siam dan bel a lam a lamdang hi. Tua pa bang kem pai thugen ding, ama van mah pua litlet pah lele. Hong dawn ning ci leng, ei, i van ciat kipuak ding hi. Ci pah lele, i van ciat i puak ding hi. Kei speaker ka hih mana ka van nong puaksak ding uh hi tuan kei ci lele aman. A tua ciang kizahtak semsem e maw. Ina, pua uh, hihte khawng kei a hi kei. No puak ding hi. No, a pua ding om lo maw khawng ci thapai leng bel. Ka van a pua ding om lo maw bang ci thapai leng. Vanleng tual khawng a min hong muak loh ciang zong buai phot, buai kei leng. Bang hang kimuak lo a, bang hang kikha lo a, kei hong thei lo maw i cihte pawl ei a buai hi zaw ve hang aw. A tawpna mi buaihuai kihi ei ve. A tuate pen mi buaihuai hi. Min hong muak leh lungdam, hong muak kei leh zong lungdam na ci leng buaihuai lo mi hi pah e maw. Tua khat sin ding kisam ei makaihna maw. In Topa in ah sila limla in, tua sila limla makaihna tawh kisai hong lak e. A ban pai ni maw. Jesu in ah sila limla tawh kisai, tua buaina pen, aman bang gen hiam cih leh tua a dam nading in ah a nunung pen le, no laka makai ding pen a masa pen hi lo in ah, kigolhna bangah a nunung pen hi ding hi, cih leh tua ciangin amah a sem penpen hi ding hi, lungdam hi. A sem pen hi ding hi ci e. Topa in ah tua a ban pai leng tawm kician zaw deuh in teh. In servant leader pen, kizopna, i kizopna pana hong pai hi in ah, zawhthawh thu aana tawh, sawl teiteina, nawkgawpna tawh hong pai hi lo. Kei mahmah ah Pasian tawh ka kizopna, Topa tawh ka kizopna pana hong pai hi in ah, hih lim pen ah en leng a tunga pen boss hi in ah, boss pen a tutna a tu in, pai uh, bang hang pai lo, bang hang kinawh lo, bang hang a zekai, a ci pen a tunga hi in ah, a nuai-a leader pen in ah a van kaihpih in, hih lam hi ei kaih nading ci-a paipih e. I nuntakna i kizoppih, Jesu zong a kizoppih, a Pa siangtaka kizom ahih man na buai lo ve. Ama tua kizopna pana a hong pai pen kei kua ka hi hiam cih kitelna pia in, a kitel bek hi loin, Mikang pau in secure, kip mahmah. A kipna hang pen a kizopna a kip hi. Hih ka sep hangin neu tuan lo hing cih tua kip mahmahna lungsim neisak hi. Topa in tua leadership, tua makaihna, tua na na nei e. En ei ngaihsutna bangah sawl gawp ding, ci gawp ding, tua le sem khawngkhawng ding cih ngaihsutna om in ah. A hiang Jesu a pen ah a kizop man a, relationship kizopna tawh kisai mahmah, Pasian tawh i kizopna tawh kisai. Tua hangin ah aman a nunung, a kigolna bangah a masa a ding hi loin a nunung pen hi ding a, tua bek hi loin kei a dingin makaihna pen ah a sem penpen, a tanupi penpen hi ding hi, a ci ei ve. A sem penpen mite a lungdam pen zong na hi. A gim penpen i cihte zong a sungtawngah fulfillment, kei tu tunga pen ah ka lungkim mahmah cih theihna om e. Pasian in tua hong pia ciat e. A ban pai ni maw. In ah, sila limla i cihte in ah mite huh a, support a, mite tha pia, control lo hi, ukcip lo hi, a ci nuam hi hang ei. Hih munah zong ukcip lo hi. Amah mite lawhcin nadingin tha pia, mite nuntakna a thadim nading uh pia, aman ukcip lo hi, control lo hi. In hih pen makaihna hong manpha mahmah. I Lai Siangtho ah Topa Jesu in khatvei gunkuang sungah huihpi a nungzuite tawh thuak khawm. A thuak khop zawh ciangin ah Topa in ah a nih vei nading pen amau bek huihpi thuaksak. Tua ciang amah hong pai. Tua pana i sin theih pen Topa in ah i nuntakna hong sin toto hi. Maw, hong sin toto hi. Amah in ah ei tha hong pia in, hong tonpih hun om a, ahih kei leh hong huh ding a, man nai penpen a hong om hun hong om hi. A ban pai lai ni maw. Na hih kik o. Leadership i cih pen, sila limla makai i cih pen midangte khangsak a, amah khan nading hi lo hi. Gen khin ta hangin, lim gen luat dingin ah, zan Bangladesh te thu zong gen khin ing in ah, amah khang hi loin mi khangsak hi, mi lawhcingsak hi, Topa dan hi maw. A ban pai lai ni. Sila limla makaihna pen in mite banga lamlak ci ding hi a, guide pen. Lamlak a amau mite banga a taw lam pana sawlgawp, satgawp, bawnghawl a hawl lo hi, a ci nuam hi ve. A mai a pai masa in amah in ah hong zui vo le ci thei hi, a ci nuam hi hang e hih lai-ah. I nuntakna ah tua zong kisam mahmah. Hih i gen ciang i innsung nuntakna khawng, nu le paten zong tawmcik khat, siaten zong na lungngai leng. Khat veivei en bangmah gen loin mi a thei ding sa e. Office zum khata nasepna khawngah nang tuni tua hong sem inla, nang tua hong sem inla, nang tua hong sem inla cih pen makaihna zong tavuan piak pen i sep ding hi. Tua zawh ciang, bang ciang na tung ta, bang ciang na tung ta cih zong i sep ding mah hi. A hang bel tuate sem dinga makai kihi ahih man. Bang hang sem lo cih pen a sem het lo a tamveipi nawngkai hi leh i cih loh theih loh mah hi. Ahi zongin ah hih lai-ah i gen noptak pen amah in a nuntakna a lim tawh laka makai masa a, amah in ah mite pen bawnghawl in hawl lo hi a ci nuam hi hang. Leitung kumpite in hih pen a siam lam uh hi a, galkap sung khawngah bawnghawl a kihawl cih pen a siam lam uh hi a, Dr. Cin Do Kham a Trinity Evangelical a a PhD pen ah, a thesis pen Dr. Lian Sian Mung in ah khatvei ka sanginn uh na phak nop leh ong pha ni ci pai in ah, Sia Do Kham ah nai lang khawng na velsak ka hi ve. A gelh tak pen a lungsim ah a om a lian mahmah pen Kawlgam ah Khristian kimakaihna tawh kisai lunghimawh ahi ve mah. Lunghimawh ahih man Kawlgam ah tua Khristian makaihna a man a lim, a model ka muh theih uh a cihte ama a vekin tel nawn kengin a gol deuh, a gol deuh ah a lak. British te Mikangte hong pai-in Mikang kumpi in ah pastor zong chaplain zong ong tonpih in ka muh masak theih ding uh pen Mikang chaplain galkapte tawh ong paikhawm, galkapte pastor, Christian leader ka muh uh hi. A nihna, phungzite, nisima ka muh puansan silhte, tuate lim ka mu hi ci. A thumna, galkap kumpi ka mu hi ci. Hih teng li hiam genin khat a ciamteh nawn lo hi ning in ah. Bangbang hileh, a man ah bang gen hiam cihleh, hih ka muhte lak uh ah British te chaplain ahi zong, puansan silh phungzite ahi zong, tua ciangin ah galkap makai uh ki-ukna sungah Lai Siangtho in ah makai cih a gen pen om lo hi. Tua ka muh pakpakte uh na na zui ka hih manun ukcip ding, sawlgawp ding, tai ding, a nung pana ciang tawh nawh theih ahih leh zong nawh ding cih tua lungsim kinei hi ci ei ve man. Tua hanga Jesu i makaihna a cih pen a model kimu lo hi ci ei ve. Ama a thukhitna lamah. Tua hang pawlpi sunga tua tun zong Lai Siangtho sanginn khawngah, hiah siate khawng om in, Lai Siangtho sanginn ah lai ong ong dingte en leng pawlpi khat a tu ding. Zum hi thei bang hileh mitkha om thei ding pen a sia hi lo. Vision neih ding mah hi. A iang AC sungah tu ding. Banga ka khut tawh ka mai-a mekna khat ka mek ciang pu bang deihna ong ci, ong tai pahpah ding cih bang i lungsimah a om ahih leh maw, i ukna a model pen man lo cihna hi. Tua a mek man a sia hi masa lo. Ahi sunga om pen hi veo. A hang pen hi veo. Mi nong thupi sim leh, mi nong phatphat hen la. Tun zong thu khawng i gen zawh ciang mi nong phat khol kei leh thakiam pah. Mi nong phat leh la mut puak mah bang, puak pah hethat cih bang. Nang na hi ve a buai. A mi buai hi lo. Na thugen uh zong maw, ka lai tuni ka thugen tuah pha khol kei si i cih ni a, pawlkhat in ka lai siapa tuni kei a ding hi ei, kei na phattuampih mahmah ing ei, a ci om veve. Khat veivei tuah pha i kisak mahmah ni a, mi tengin na tuah pha ong ci tuan khol lo ei ve. Ei tawh kisai pahpah hi. Tua ahih man tuni in ah hih lai-a makaihna pen ah a nung pan hawlgawp lo. Bawng khawng bel kihawl e. Bawng khawng, lawi khawng a nung pan not in ah, a lam pial ciangah bang hang pial ci a sat lai. I inn sung kikep dan zong tua bang pian khat a kihawlgawp hi leng kilawm. I tate zong i tai ding ngak in ah ong gamtat khelh bek ciang tai. A gamtat hoih ding lah en makaih lo i hih leh bel bawng hawl, lawi hawl a hawl suak ding hi ve. Pai masa ing, ong zui o. Naupang pen a neu lai-in lam man tawnsak lecin cih pen ah, naupang pen lam man tawn ding na deih leh nang tawn masa in. Nang tawn masa lecin na ta in hong tawn ding hi ci-a zong kilet ahi ve tu. Nang lam man tawn peuh lecin na ta in tua lam man pen hong mu dingin hong zui ding hi. Tua nung pana sawlgawp, taigawp hi lo hi. A khat le nih om lai inteh. Itna tawh makai a, Amah in ah nekgawpna tawh makai lo hi. Itna tawh makai. A makaihzia pen itna hi masa pen a. Amah in ah ken nawk zo ing, ken neng zo ing cihna hi, ahih kei leh nawlkhinna tawh i ci ding hi a, tua tawh makai lo hi, a ci nuam hi hang. Hih munah makaihna tawh kisai i gen ciangin itna thupi pen a, tua itna in ah makaisak hi. A ban pai ni maw, hih zawhna hi in cin. Makaihna pen ah khantoh nading lam zong a, i ci ding hi a. Khantoh nading lam zong a, ama za ding zong lo hi. Tua ka hih kei leh ut keng cih hi loin, khantoh nading, tua 360 degree leadership kici. Hih lai a tawm hong gen pak leng, John Maxwell in laibu lianpi khat, 360 degree leadership cih gelh in ah. Tua a laibu pen a tung tung nai lo, senior pastor tung nai lo. Ahi a laizang pawl a omte, company bang hi leh, a CEO te hi lo, a laizang pawl a tung, a kipan cilte tunga te pawl. Manager ciang khawng maw, hih a laizang pawl a om, tuate a dinga gelh hi. Tua 360 degree leadership kici pen. Ama a tawm khat hong gen leng. Aman hih ci ci ve, hih lai, a laizanga omte aw. Hih a laizanga omte in hih ci a pau zel ahi ve ua. Kei makaih hong tun ciang, kei a lian pen ka hih ciang, hih teek hih ding ka hi. Hih bangin khek ding ka hi. Hih bang hoihsa lo, hih bang hoihsa cih gen gen ahi a laizanga ten. John Maxwell in ah, tu mahmah a na nuai-ah mi bangzah hiam om ahih leh, tuate a dinga na khek kei leh a tung nong tun ciang zong khek kei ni teh ci hi ve man. Tua ciang makaihna i cih pen a tung kah tohtohna hi masa lo hi. Sepna hi ci hi ve. Sepna hi. Tua hanga tua na tunna cianga gina taka nong sep nak leh, phunphun lo a nong sep nak leh a tung ama thu in nong kah ding hi. Tua hi lo a, tua na tunna cianga, hua lai ka tun ciang na cihcih leh, na hoih bawl ding khawng zong hua lai ka tun ciang na cih uh leh bawl lo ding hi teh a ci hi ve man. Tua na tunna ciang mah pan bawl pah lecin maw, tua hi leh mi lawhcing hi ci. Senior pastor ka hih madong na dang zong bawl vet lo ding cih dan khawng i om leh, tua i tun toh ciang zong kibawl tuan lo hi ci. A hang bel i ngaihsutna tawh kisai mahmah ahih man. Tua tawh kisai a thak pan leng hong laklawh in cin maw. Ahi hang tawm den ciang, nai 4 le lang hi mah maw, kipat kik ding. Ha? Upat. He, kikhen ding. Numeite a tuamah, khangnote a tuamah. Tua kei a sun nung lama pen a upa sung nasepna tawh kisai khawng lamzaw deuh hong gen nuam ing inah. Ei sungah tu ciangcianga i buaina khenkhat zong tawmkhat nawk nuam e maw. Tu ciangcianga pawlpi sung buaina, buai theihna, tuate khawng zong tawmkhat nawk nuam e. Ahih leh a thak pan ding hi leng, pan vet nuam keng inah. Paunak a lian 20 le tua sim ni in, 28na. Paunak 28, tawmkhat gen inah i hun hong bei ding hi ta in. 29 hi, 29. A neu 10 le 8na. Muhkholhna omna bang om ci, a om lohna bang om ci ta? Pheng tatgawp. Hih vision om lohna munah mipite pheng tatgawp hi. Pheng tat cih a zong leh theih, a kammal khat pen uk theih loh hi, unrestrained a zong leh theih, uk theih loh hi, ci a zong leh theih. Tuni-in ah i a thupi pen a kong gen nop ahih leh vision, denin hiah Doctor Tung Pau in ah kikhel, kikhek maw, change tawh kisai, tua bangin gen leng a kitel zaw tam maw ci-in ah, a kikhek, a kikhel mi hih ding a kisapna, a kisin ding hih ding kisapna pawlkhat gen hang in ah. Mi khat tan 7 pana, Lamka pana, nu le pate thumang mel lo khat Lamka pana na tai mang in ah Mumbai na tung. Mumbai a tun tak ciangah a gilkial. Hih an sai, niangtui sai a neipa kiangah bang va ci hiam cih leh, "Pu aw, kei ko khua ah om den leng bangmah suak lo ding ka hih manin ah khasum hong pia in," ci hi keng. "Giah nang le an hong pia in, na na sem ding hi. Na niangtui na na hong sepsak ding ka hi," ci. A tua pa na na it bilbel ahih tak ciangah, suna bel niangtui min dawn in, tua tutphah tungah tu in, a sabuai tungah niangtui dawn in, amah na a niang hai sawp, a niang bel ama awm hi lo. Amah tua a niangtui pia, tua banga hahsiang, tua banga kithalawh in, zan ciangah tua tutphah nih pen gawm ziau in tua tungah lum. Tua tawh nungta. A hiang tua pa pen tan 8, tan 7 a tai, tan 8 a a pu kiangah ngen in, tan 8 hong kahsak in, ka nu ka pa ten sang kahsak zo lo hi. Tan 8 kah, tan 9 kah, zo toto, zo toto, zo toto in, amah ni khat ni ciangah tua management MBA pen a pu in sinsak. A pu in amah suna na sem, zana sang kah ahih tak ciangah a pu in metsa mahmah. Tua sin toto in a tawpna MBA hong zawh tak ciang a pu in tua Singapore khawnga a van uh, a zuak ding uh a la sawl ta hi. Saudi Arabia khawng a zinzin e. Amah MBA hong zo, a pu in sum le pai ah muang mahmah ahih tak ciangah a pu in credit card a neih pawlkhat amah puasak e. Tua tangvalpa pen amah a kisin nuam mahmah ahih tak ciangah a nu a pa kiangah om leh khuata a khangkhia bangmah tung lo ding cih ngaihsutna tawh amah na tai vingveng in, tuni-a hua munah Singapore a ut ciang zin zi nei in ah, a zi zong a pu in ah Singapore a honeymoon paisak e. Amah a ban na sin nuam hiam ci, sin nuam mah ing ci. Koi ah na sin nuam cih leh Europe khawng, America khawng hi leh maw ci se. Amah a ban na sin ding leh Mumbai ah zong sin nading hoih lua hi lo hiam a cih leh, hih pen ko khuasung hi ta ci se. Local lua ci se maw, Mangkam ah local lua ci. A hiang maw, sin nuam mahmah, kisin nuam ahih tak ciangah tawmcik khat a pu in a huh pen amah saupi na tung e. Tuni-a i sanggam Thado kampaute in ah mi khat nei ung, milian khat nei ung, ulian khat nei ung. Mumbai ah haksatna na tuah uh leh zat theih khat nei ung. Tua pa hi gige, zat theih mahmah. Amah a tua kalate hon tawh khangkhawm ahih ciang a Marathi pau lah ei pau sanga a kama pusuak masa zaw khat hi ta in, tua zattak mahmah khat om hi. Mi kisin nuam i cihte maw, amau zat theihna tung hi ve aw, zattakna tung, kingakna tak tung. Tuni-in ah tua mitkha tawh company khawng zong hih gamah mi nei ngei kei ni teh hong ci lo. Ei le ei a kici kihi. Lawhsam gige ni teh kuaman hong ci lo. Ei le ei a kici kihi. A tawptawpna ah, bangmah tung kei ning na cih leh zong nang thu ei ve. Nang thu. Mi khat suak ning, Pasian kei hong huhpa, kei hong domto tawntungpa, kei tawh kikhawl tawntungpa, tua tawh kikhawl hing na cih leh zong Topa in ah hong domto lo ding e. Tua ahih man tua khat i lungsimah tu zinglam i thusinna panin ah om le deih e. Pa Dong Za Thang tun pension ta in ah, Pa Dong Za Thang ko lamah Vualnam, Gualnam maw? Pa Dong Za Thang Vualnam. Khuata, singtang khuata a khang hi. A innvengten sathau kan meh kang gimnam a neu lai-ah a napkhak ciangah a nu kiangah, "Nu, sathau kan en zong bang ciang kang zo ding hiam?" ci. A nu in ah hua neu lai-a bang gen hiam cih leh, lai hoihtak hong sim toto lecin ni khat ni ciang sathau kan vive ne ding hiam, ci ve. Pa Dong Za Thang pen lai sim toto takpi in ah India Zomi ulian a tung ciatciat ah ama tunna kitung kik zo nawn lo dingah ki-um ahi ve. Income tax ah, India income tax ah president pa, India president pa a thu a lian penpen hi. A nihna income tax ah vice president li bekbek om ahi ve. Tua li laka khat a Pa Dong Za Thang tua tan kahto zo ahi ve. Hih pa pen amah le amah a nuntakna a hanciam mahmah mi hi. A thupit mahmahna uh, a nupa uh a thupit mahmahna uh, income tax i cihte pen party khawng tam e. Kha lai five star a lut le uh zong pu nang bang duh piak ding hi den. Bang hangin maw, a tax uh a noptuam nading min a en gige, sumbuk a lut nak uh leh puan bang deih, a khawnkhong a pia dinga ready gige uh e. Pa Dong Za Thang te khawng nuntakna dena value i cih na manpha telsiam ahih dan. A tate neu lai-a amau party khawng a om ciang amau a lo thei lo ahih kei leh pai vet lo. Pai vet lo. Bang hangin maw, tate tutpih ci ve uh amau. Tate nitak a laisim lai tutpih. Ka innvengte uh amau kizakimpih hinte a neu, a junior lai a kizakimpihte. A tate inn sungah amau TV ensak a pualam pan tawhkalh. Amau party pai, ko pai lo ci. A tapa a masa pen Vum Lun Mang hiah Washington DC ah, World Bank ah hong tu kum 3 sung hong pai ve maw, India tangmi in. A unau pasal thum hi in, a nihna pen South Africa company a sem in, a neu pen kei theihna ciangah Indonesia company a sem in. A unau a tate uh, tua Vum Lun Mangte khawng India a inn nasem ding mi li le nga koih thei za a om ta hi ve a tapa nangawn. Pa Dong Za Thang India tua zah ulian pen a tapaten kuang sawp ei ve. An ne a i va pai leh kuang sawp, beel sawp, sila sagih tan hiam koih thei ei ve, inn nasem ding a za hanga. Aman tuate sep ding hi ci het lo, tate semsak ngiatngiat ahih cianga tuni-a a nuntakna uh tuam vilvel ahi ve. Kei Vum Lun Mang tawh khatvei Imphal ah phaipi ah thu gen khawm in, amah kei vanleng tawh Guwahati om ka hih ciang vanleng tawh na leng ziau. Amah zong Guwahati ciah pan hong leng in ah. Ahi hang Delhi pan a Guwahati pen meileng tawh hong pai ei ve. Interview ci leng dotna kidotna pen ah, nang bang hang a Delhi pan a Guwahati tan vanleng tawh hong leng lo a, meileng hong zui a, Guwahati pan a Imphal tan vanleng tawh hong leng na hiam? Cih kidong e. Vum Lun Mang dawnna ka deih mahmah om ahi ve. Kei tu laitakin amah tua ulian za a tun ma lian hi in. Tu laitakin ka pa sum zanga hong zin ka hi. Ka pa sum zanga hong zin ka hih man a tawm bei theithei ding a kong zin hi. Ni khat ni ciang kei khasum ahih ciang Delhi pan phai pen hong leng ding hi, ci hi ve man. Tuate pen ulian ahih ma nangawn a nuntakpih nei ei kici thei e maw? Mi kiman pah e. Ka pa sum cih leh kei khasum cih khen sitset thei. I pate a khawng ut thu an ne ziahziah thei cih ciang pen en hampha zong sa mai thei. Zomite i kamsiatna tua mun tak a om ahi ve. Pa hau masasa tate sia pahpah. Vum Lun Mangte khawng beel sawpsak thei i cih innsung pen maw, kikep dan a nei innsung hi ei. Tun zong America tung in ah, America pen khan nading a hoih penpen hi. Leitung bup ah khan nading a hoih pen hi. Nong khan kei uh le bel nang hang hi ei ve. Nong khan het kei uh a, bangmah nong hih kei uh le bel nang hang hi, mi a hang hi lo. Mi lawhsam i cihte in mi peuh kawkkawk e, huate hang, huate hang, ka nu hang, ka pa hang. Ka laisai. Kawlgam hi le bel nong cih uh le zong thu khat lai maw? Ahi hang hih munah ka pa hang, ka nu hang om nawn lo hi. Kei mahmah a lawhcing ding ka hi hi. Topa tawh kikhawlin Topa in hong lawhcingsak ding hi. Ute naute, tua tawh tuni zinglam i hun khat manna khat neih sawm ni in maw? Dotna khat ka dot kei leh ka an kam lim kenteh a ci phial i om hia. Lunch break ding hi ta maw? Ahih ciang hih dotna peuhmah ka mangngilh ma in ah hong dong nuam ing a ci i om seisai leh, hong holh kei khat hi neih khak zenzen leh ci ni in ah. Tua bang dotna a om hia? Aw, siak. Ok. Lungdam ei. Nungzuihna kici pen, followership i cih pen, leadership i cih tawh a ki-unau bang hi in ah, sum bang hileh a langkhatah leadership omin, a langkhatah followership i cih zuihna na om hi. Zuih dan a siamte bek mah hih makaih hong tun ciang zuihtak hi. Hih lai-ah zuih dan a siam het lote hih makaih hong hih uh ciang zong zuih hak lua hi. A hang bel tua zong na i lungsim om lei deih mahmah khat hi. Mi zuih dan a siam i cihte maw, a paipi khat, amau lungsim ngaihsutna ah zong makaihna hong hih uh ciang zong mi zuih theih ding a na om ahi ve, amau mi zuih siam khin ahih man maw. Ahi hang zuih dan a siam vetvet lo mi om in ah, paltoh gawp ding hi leh kilawm. Tua bangte makaih hong hih ciang zong haksa mahmah. Tua ahih man a sungtawngah tua zui cih, nungzui cih tak pen, a tomcik in ah gen ding hi leng, hih lai khawng a bel hi nawn kei, om nawn kei in ah, hih lai pen sang lua ta in, Kawlgam ah na mawtaw nawngkai, amah a bawlna workshop i cih mawtaw bawlna na tun tak ciangah naupang a nin pha mahmah khat hong pai lingleng deng ding e. Bang a na buaina hong ci phengphang phial e. Tua ciang nang, tuate, tuate, tuate hi ci ta. ama theihna ciang ahih leh a ua lai a siampa a pu pen ko seh lo a aman hong hih ding ahi ve. Ahi hang ama theihna tung ahih leh maw, a pu va dong ding e. A pu va dong in ah, a pu hong pai in ah, a pu in ah, a pu in a khut a sem lo ve. A gei pan a, tun tua lai hong o, tun tua hong o, tun tua ci o, ci e. Tua ciang a tua na mu hia? A pu in ah a khut tawh a sep kawmkawm a hilh ahi ve. Semsak pah e. Tua tak pen nungzuihna, discipleship i a sungtawng kammal hi. Apprentice kici. Apprentice cih tak pen a khut mahmah tawh semsak in, tua ciang a a sep kawmkawm a sin pah. Maw. Aman sem mawk ahih ciang a a thei hi pah e. Khat veivei a siam pen pa bang kideih pah ei ve a taktak a. A tua a nin mahmah a naupang a kisin tawm khawng hong pai lingleng in a, a lukhu khawng leh khuk sim vial bang a hong cih ciang, nang lamlam hi lo e, kici nuam sim e maw. Ahi hang amau a tua pen amah, a tuate ei ve tua, Jesu in tua lim zang e. Dawi hawlkhia nih nih a hong sawl tak ciang, cina damsak unla, dawi le kaute hawlkhia unla, Pasian gam hong nai zo hi va ci un. Topa na semsak e. Tua a sep bek hi loin, a sepna zong bangci sep hiam cih report ci ding hia, pulakna za kik e. Topa in a aman sem in, a sep pen a nungzuite musak. Tua zawh ciang amau va semsak ahi ve man. Tua pen, tua nungzuihna ah sinsak, a khut tawh, a khe tawh, a ngaih, a muh, a mittang tawh muh dingin sinsak. Tua ahih man nungzuihna hoih taktak i cih pen a zui siam, makai zui siam. Tua mah bangin makaih hong hih ciang amau zong zuih tak, zuih theih hong suak hi. Ka Pa thu loin ka gamta kei hi a ci Jesu in a nungzuite zong ama thu loin gamtat loh ding hong sinsiam e maw. Tua tanin kidawng ni ei leh Sia Khup nang, hun khat, khakna nang hong neihsak lecin, ci-in a ban hong ap ning ei. Manpha i sa hi a.